Tere, mina olen Sven Jonatan Siibak konverentsilt Voorused ja väärtused ja juhtisin just töötuba, mis kandis pealkirja Innovaatiline tähenduslik kirik kogukonnas. Ja selle töötoa keskmes olidki need neli sõna tegelikult, et kuidas saab täna olla kirik innovaatiline ja tähenduslik ja kuidas ta saaks olla osa kogukonnast. Ja selle töötoa tulemusena me arutasime tegelikult ja õigemini niimoodi puudutasime ja kraapisime ainult pealispinda, sest see teema on nii palju sügavam ja suurem ja sellest oleks võinud rääkida lõputult. Aga püüdsime natuke lahti mõtestada, mis on innovaatilisus, mis on tähenduslikkus, kuidas see kirikus võiks väljenduda ja samamoodi rääkisime kogukonnast. Ja mõned võib-olla sellised olulisemad mõtted, mis tekkisid, oli just see, et tänapäeval see kogukond, mis võib-olla sajand tagasi oli veel väga selgelt piirkondlikult piiritletud, ei ole täna enam niivõrd selgelt piiritletud. Et ta on küllaltki hajus, see mõte, mis on käinud läbi siit konverentsilt kogu selle päeva jooksul, et meie väärtused on hajusad, meie mõtted on hajusad, me oleme ise hajusad. Ja on tegelikult sama nende kogukondadega, et nad on küllaltki hajusad ja nad on läinud igas skaalas erinevasse suurusse. Meil on jätkuvalt olemas piirkondlik kogukondi, kuid samas on meil olemas virtuaalsed interneti kogukondi. Aga kõik, mis me suutsime, nagu, milleni me jõudsime välja, oli see, et kogukonnas on väga olulised ikkagi suhted ja kuulumine. Et me võime olla funksioonipõhiselt mõnes kogukonnas, aga see ei tähenda, et me kuulume tegelikult sinna ka lihtsalt oma inimeseks olemise juures. Ja kuidas see kirik kogukonnas saaks tegutseda? Selle üks mõte oligi see, et ta saab tegutseda kogukonnas läbi suhete ja läbi kuulumise. Tulles nüüd selle esimese sõnapaari juurde, innovaatiline ja tähenduslik, siis neli märksõna, mille me jõudsime, oli, et kirik läbi aja on olnud innovaatiline ja tähenduslik ja need neli asja on siis karakteriseerinud seda, kui ta on olnud relevantne. Ehk siis ta vastab nendele vajadustele, mis selle kaasajal on. Ta on kaasas selle ühiskonna muutuste ja liikumistega. Kui ta on arusaadav, ehk siis me räägime keeles, mida mõistab ka inimene, kellel ei ole kogudusliku tausta, kellel ei ole kiriku kogukonnaga kokku puudet. Ja need kaks on muidugi omavahel ka otseses seoses, sest ma usun seda, et kirik on alati relevantne ja tal on alati relevantsed sõnumid pakkuda, aga see ei jõua inimestini vahel, sellepärast, et me ei räägi arusaadavas keeles. Kolmas sellest karakteristikast oli julgus, ehk siis alati on vaja julgust, et olla relevantne, et olla arusaadav. Ja neljas selline karakteristika, mille me jõudsime, oli eesmärgistatus. Me võime olla vahel innovaatilised, me võime võtta üle innovaatilisi kaasaegseid vahendeid, tehnikat, nii edasi, aga sellel ei ole mingit väärtust, kui me ei ole eesmärgi pärased seda kõike kasutades. Ja palju küsimusi jäi muidugi õhku, aga üks mõte, milleni me jõudsime, on see, kui kogudus julgeb rääkida ikkagi arusaadavas keeles, julgeb küsida, mis on need väärtused, julgeb anda eeskuju, sest see on see, mida täna inimesed otsivad tegelikult. Nad otsivad positiivsed eeskujusid ja kui me julgeme olla liikumine. See tähendab seda, et meil on selged suhted, meil on kuulumine, meil on oma identiteet tegelikult selle juures ja me julgeme seda edasi viia ja kutsuda inimesi osaks sellest kogukonnast. Ja kui me näeme, et inimeste elud saavad muudetud tegelikult selle läbi, ehk see kolmas dimensioon, selline jumalik dimensioon sinna juurde, et jumal ise tegutseb inimeste keskel. Ehk siis nii võib olla kirik väga innovaatiline ja tähenduslik. Ja küsimus ei olegi selles, millised meediume me tingimata kasutame, kuigi ühiskonnaga tuleb kaasas käia, vaid küsimus on selles, kas me täna räägime arusaadavalt ja kas me räägime relevantsed teemased, sest kui meie nendel teemadel ei räägi, siis räägib nendest teemadest keegi teine. Ja need vastused leitakse mujalt.